Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Iskay waynamanta. Ñawpa pachapi uj ayllupi uj waynawan uj sipaswan munanakusqanku nin. Waynaj sutinqa Joselo kasqa. Sipaspata sutintaj Isidora. Kay jinamanta munanakuspa iskayninku sawarakuyta munaspa manchayta puriykachasqanku. Jinamanta Joseloj tatan mamanwan chay puriykachasqankuta yachaspa, mana chay sipaswan tantakunanta munasqankuchu. Tatankuna mana munajtinkutaj, uj ch'ujllaman Joselo Isidorata suwakapusqa. Chay ch'ujllapitaj Joselowan Isidorawan ajinata nisqanku. Isidorachay, ñoqa wasiyman kutisaj. P'achata, mikhunata, qolqeta apamusaj. Chaywantaq maymanpis ñoqanchis ripusunchik. Nispa mañakusqa. Chayta uyarispa, Isidoraqa Joseloman ajinata kutichisqa. Jina kaptin riy, ñoqa kaypi suyasqayki. Jinamanta Joselo wasinman kutisqa. Chayaytawantaj Tutayanankama suyasqa. Wasinpitaj mamanwan tatanwan wayk'una wasipi kanankukama puñuna wasinman ch'inllamanta laqhallapi yaykurparisqa. Chayman rishajtintaj alqo ayñasqa. Chayta uyarispataj tatanwan mamanwan llojsisqanku. Chaymanta mamantaj qhaparisqa. Suwa, suwa! Nispa nillasqata. Rikuchu, hacha apamuy, kaykunitan suwata wañuchisunchik. Chay jinamanta iskayninku yaykurparisqanku. Chaypitaj ujllata hachawan suwaj umanta phawarparichisqanku. Chay ruwaytawantaj Suwata qhawanankupaj k'anchata jap'ichisqanku. Suwata k'anchawan qhawanankupaj chay suwa runaqa wawallanku kasqa. Chayta rikuspataj warminqa Wawanchikta wañuchisqanchik. Nispa manchayta waqasqa. Chay jinamantataj q'ayantin tukuy ayllu Joselota p'ampanankupaj wakichikusqanku. Jinamanta Joseloqa nunaman tukupusqa. Chayta yachaspataj Isidoraqa anchatapuni waqaspa purisqa. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.